Vous êtes prêts? Ça commence fort. Monsieur le plénipotentiaire, lieber Armin, mesdames et messieurs, chers élèves, ja, ich finde es sehr wichtig, Deutsch in Frankreich zu lehren und zu lernen. Und natürlich auch in Deutschland Französisch zu lehren und zu lernen. Aber warum? Ma maîtrise de la langue allemande remonte à quelques années, donc je vais poursuivre en français, ce sera mieux je pense. Avec environ 100 millions de locuteurs, l'allemand est la langue la plus parlée en Europe. La comprendre et la maîtriser, c'est aussi un passeport pour le voyage et pour la mobilité. L'apprentissage de cette langue est essentiel. D'ailleurs, il n'y a jamais eu autant d'élèves germanophones que ces dernières années en France. Monsieur le ministre, cher Jean-Michel, sehr geehrte Damen und Herren, liebe Schülerinnen und Schüler, apprendre une nouvelle langue nous ouvre de nouvelles voies, de nouveaux horizons et de toutes nouvelles possibilités. Die Beziehung zu einem Menschen, den ich direkt in seiner Muttersprache ansprechen kann, ist schließlich eine viel engere. Und bei den heutigen Herausforderungen in Europa und der Welt müssen wir verstehen und uns untereinander verständigen können. Je partage votre enthousiasme et je partage aussi votre engagement pour le projet européen. Parce que l'une des forces de l'Europe réside dans l'attractivité de sa société, de son économie, de ses valeurs. De ce point de vue, les langues jouent un rôle essentiel pour approfondir nos relations. Nous avons réalisé récemment une étude auprès de 801 PME. Si l'anglais est la première langue la plus utilisée dans les entreprises, l'allemand arrive en seconde position. Une bonne maîtrise de l'allemand, comme une bonne maîtrise du français, c'est un atout précieux aux yeux des employeurs. Ja, Frankreich und Deutschland sind wichtige Handelspartner in Europa. Französisch ist für Deutsche ein Türöffner zu einem dynamischen und innovativen Arbeits- und Forschungsmarkt. Frankreich war und ist auch natürlich kulturell faszinierend in der Literatur, in der Kunst, in der Musik, in der Philosophie und im Film. Französisch zu lernen lohnt sich auch deshalb, weil man nur dort so unkompliziert viele schöne Erfahrungen sammeln kann. Mit keinem anderen Land gibt es so viele Schul- und Städtepartnerschaften wie mit Frankreich. Und Französisch lernen lohnt sich, weil Französisch eine Weltsprache mit 275 Millionen Sprechern über viele Kontinente verteilt ist. Es lebe die deutsch-französische Freundschaft. Vive l'amitié franco-allemande.